segadust tekitavad küsimused , mida naised tihti küsivad neile esineva veritsuse tõttu , kas peaks palvetamise lõpetama või peaks tegema hostli ja siis palvetama . selle alla käib menstruatsioon , see on loomulik veri , mis tuleb emaka põhjast kindlatel aegadel . jumal lõi menstruatsiooni loota toitmise tagamiseks , seega kui naine näeb emakast väljuvat verb , siis on tegemist menstruatsiooniga ilma , et selle esimene või viimane kord oleks määratud kindla vanusega . samuti ei ole määratud selle väikseim või suurem kogus , vaid määrav on see , mida naine näeb tavapäraselt ja korduvalt . see on menstruatsioon ja tavapärane on , et see kestab kuus või seitse päeva . menstruatsioonijärgsest puhtusest annab teada valge sekretsiooni väljumine , mis on valge vedelik , mis väljub , kui menstruatsioon on lõppenud . kelle puhul ei ole tavaks selle väljumine , sellel viitab puhtusele vere täielik kuivamine menstrueeriv naine jätab palvetamise paastumise tehes hiljem järgi paastamata päevad , kuid mitte palvuseid . kui väljaspool tavapärast aega väljub tupest verihaiguse või mingi kahjustuse tõttu , on tegemist mensturatsioonivälise verejooksuga . menstruaalveri erineb mensturatsioonivälise verejooksverest selle poolest , et menstruaalveri on pruunikas või must ja paks , ebameeldiva lõhnaga ega hüübiväljudes . mensturatsioonivälise verejooksuveri on aga punane , vedel , ilma lõhnata ja hüübiv väljudes alus emakast väljuva vere puhul on , et tegemist on menstruatsiooniga , kuna see on siinkohal loomulik veri seni , kuni esineb tõend , et tegemist on menstruatsioonivälise verejooksuga . ja menstruatsiooniväline verejaoks on nagu haigus ning tavapärane seis on hea tervis . seega menstruatsioonivälise verejooksu puhul naine palvetab ja päästub , kui teeb või too iga palvuse jaoks pärast selle aja saabumist . ta võib ühendada tohuri ja ashri palvused ja palvetada need ükskõik kumma aja sees , samamoodi magribi asja palvused asjade lihtsustamiseks talle ta peab jätma ka paastumise palvetamise tema tavapäraste menstruatsioonipäevade ajal . Menstruaalvälisel vere jooksul on menstruatsiooni suhtes kolm olukorda . kui naisel on regulaarne menstruatsioon enne menstruatsioonivälist verejooksu , sellisel juhul ootab ta oma regulaarse menstruatsiooni aja , seejärel teeb russli ja hakkab uuesti palvetama . kui ta menstruatsioon ei ole regulaarne , kuid ta eristab menstruatsioonivere muust verest selle omaduste põhjal , sellisel juhul ootab ta need päevad , mil ta näeb menstruaalvere omadusi , seejärel teeb russli kui ta menstruatsioon ei ole regulaarne ja ta ei tee vahet , millise verega on tegemist , sellisel juhul ootab ta iga kuu tavapärase menstruatsiooni aja , milleks on kuus või seitse päeva . mis puutub sünnitusjärgsesse veritsusse , siis see pole määratud kindla päevade arvuga , kuigi tavaliselt on see nelikümmend päeva . Ums- ütles , et jumala sõnumitooja rahul ka temaga ajal oli sünnitusjärgse veritsusega naistel kombeks oodata enne palvetamist nelikümmend päeva naine peab olema hoolas nende reeglite õppimise osas ja olema tähelepanelik oma valvete ja teiste jumala teenimise tegude juures . seda selleks , et saavutada oma issanda rahulolu ja tema tasu õndsuse aegades .